Nelly asitina video kaselam ta kumbani ban kelang dun un e pupen le kaselam kali. Bon juta me ingnet isoy na pophan. Lasi konat ne ahem pule nang puri dun loksita ning oy nang ne lake kang ne gahan micho. Welcome back for this. Pini ne la bangso video pen keros pondi lake mukbang aphan. Lasi pini bangso video lo man ke la pon ke chu una munit phanse ke keros pon po Godzilla anta phere setji. Lasi tum kaduk kawita ke chu bang ke ning ha. Ke chu pensi tum ta la pon nang ke thelo. Sita me la inu da bangke ke chosi ta me lithu chat. A channel men ka chibie bangke Karbi Kurpho. Nana tum chini ma gobi pasi Karbi Kurpho ka chibila. Athela ke inurwet si Karbi Kurpho tum ke chojia an bangke chodet po. La sila puson ke chomisan anglong athan paru re aprang asige the pin charda pe senang. Ke chule ke thekta ison ke mesana son lo. Lasi vacuum cleaner ta la tum ngi chali dun set. Ahobu vacuum cleaner ta ma tha set lo kuson si anjure imuta pahin he that ke thekma 2 kg fish eating challenge a title bangke arju mesen lo sita me la pona ki onke ko malo ke chopoge mo pen ni pulo mati Karbi Kurpho tum ke chujia an si la inu chodet nang tum tha ta hai la e jonjona okpensi linni ni lo ke do sita me kali la jonni pa no pe si linni ke do ase ke jo ase ke the bang atum asu hong thong kebra hini microphone in bill latum ke not only mukbang they are making ASMR video guys đây cheng là are ni tu phan le pisning ke thanang la nang thek dun long lu ne de lui lin một chỗ thu mà đi chứ thu ra thà để pe ang si de pa sabe tum chola punta hai guys tamang hai kupia mukbang si ka pahen tan mati ko masap so edit chomat cholap lo ko son te chelom chat jiku but very thankful to your honesty nangli phan ke madu te nang training on elo athe nangli ke munu chot kali areng ke lok alam pe kipu super human po hai la puson si nangli ki tun ke danga saita ke pe chok ne ke puji po bang ke komachi lang yo yun group pen le evan an e phar chu that unji mati la pen amek le ke pasirib lo tang te an ke chuta ke tang lo có tension gì nó phạt ốcไปอุปสรรคนัดตุนท่าจะเป็นวิดีโอบนไอดาเปอร์เซ็นต์ของน้ำปุ่นlason si laso kasu phan tum pitong pujine laso kasu ke 2 in 1 lo anta cho email lo hasun ta tok email lo 2 in 1 tot kali 3 in 1 lo lake jong sa ke nang so tu pluton de ko mane phan apu to theng email lo o kang hon nang than lang tha ar lengke jingbai pen jingli big la pen arje ta de sita me ke chu ong ma si ang om theli la lu ajo narlo kang ting kunat si favorite deadline nang ra jingbai pen ke kunat che ke comedy dola Karbi Kurpho a video along comment ki peduna tum very tasty so delicious patum latum ke ahem an ke chuta phin phelu lang chot chot ko athe latum ke video long pen si inkrang dum det lu ang kroi sor tum ta du lam kading je ke chata son thot si nang ke juta ke chat lo lasi flash ta nang pin ka ching baji an si ke dolo lasi bom chita me kahe je ke chat polong pen bang ke nang si tang ka ke long ji la so video ka selam ji pu phan ne permission hang bom hut ne ros re frank ne phans nang ros dat lo a channel a men si Karbi Kurpho a men jot kalilo Karbi Kurpho tum ke chojia an si la nuet chodet pu lasi pinya video bang ke la an vet lo la siang tum video lang buyut elu poma dam ro bakam ke lang kam do lang ho athe pinya video long ne ke ros pona bang ke Karbi Kurpho la si alang li pansi tame tum dam pen support on itame a channel la link bang description on sidolo and lastly thank you bye bye good night